Olá, telespetadores, benvindu novamente mai programa Jornál Semanáriu, hodi asiste fila fali informasoens importante kona-ba Timor-Leste ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira notísia kona-ba Parlamentu Nasionál deside sei halo reapresiasaun ba lei Fundu Petrolíferu ho lei atividade petrolíferas ne'ebé Xefe Estadu veta ona, no mós ulun triste tanba Parlamentu Nasionál kansela viajen Xefe Estadu ba Nova Iorke. Tuirmai, ita bá akompaña hamutuk. Parlamentu Nasionál deside sei halo apresiasaun fali ba lei Fundu Petrolíferu ho lei atividades petrolífera ne'ebé Xefe Estadu veta ona. Asuntu ne'e informa husi Prezidente Parlamentu Nasionál Araun Noe Amaral ba jornalista sira iha Parlamentu kinta-feira ne'e. Lejizladór ne'e afirma Parlamentu deside sei ajenda lei rua hetan veta husi Xefe Estadu Francisco Guterres Lú-Olo iha fulan kotuk, hanesan lei Fundu Petrolíferu no lei atividade petrolífera, hodi halo apresiasaun votus. Sei lori ba reuniaun líderes bankada, depois bainhira mak atu ajenda ba apresiasaun iha plenária, hein desizaun líder bankada nian. Lei Fundu Petrolíferu no lei atividades petrolíferas ne'e, Prezidente Repúblika veta iha fin fulan Agostu liubá, bazeia ba rezultadu fiskalizasaun ne'ebé tribunál fó katak alterasaun lei rua ne'e inkonstitusionál. Fátima Pereira, Elo Gaio, GMN. Parlamentu Nasionál kansela viajen Xefe Estadu Francisco Guterres Lú-Olo atu ba Nova Iorke. Maioria deputadu vota kontra, ho votus 27 a favór, 20 no abstensaun ida. Parlamentu Nasionál Kinta Lejizlatura liuhusi plenária segunda-feira ne'e kansela viajen Xefe Estadu hodi bá partisipa iha Simeira Asaun Klimátika iha Nova Iorke, tanba deputadu Aliansa Maioria Parlamentár vota kontra pedidu deslokasaun husi Xefe Estadu ne'e. Deputadu AMP Luis Roberto justifika AMP kontra viajen ba Xefe Estadu nian ne'e, tanba hodi fó tempu atu solusiona uluk impase polítika iha rai-laran, liuliu kandidatu membru governu ne'ebé to'o agora sei kontinua pendente hela. Ba Na'i Prezidente Repúblika atu viajen ba ne'ebá, data ne'e dia 18 de setembro. Entaun hela aban ho bainrua, bele arranka ka lae. Entaun ita haree ba ita-nia preparasaun, ha'u haree ba ne'e tarde liu. Kuandu ita-nia Na'i Prezidente Repúblika atu husi nasaun ida ba nasaun ida, ita halo tratamentu kuandu ho hanesan fila fali ita bá husi Dili ba Baucau. Entaun, de vez em quando, bele mós iha fallansu iha dalan klaran kuandu ita fó autorizasaun. Ha'u hakarak haree, ha'u hakarak ko'alia ba iha liuhusi plenária ne'e ba públiku katak, haree fila fali ba iha em termos da nasaun, RDTL nian, haree ba ita-nia impase polítiku ne'ebé durante ne'e até data seidauk rezolvidu. Entaun, presiza mós ita haree mós ba ida-ne'e, problema ida-ne'e. Molok ita autoriza ba ita-nia Na'i Prezidente Repúblika atu viajen ba rai-liur. Tanba saida, em nome da nasaun ida, kuandu ba iha nasaun ida, klaru ona ke atu ko'alia entre nasaun rua ninia futuru, nasaun Timor-Leste ho nasaun seluk nia futuru. Atu kooperasaun bilaterál entre nasaun rua. Maibé haree fila fali ba impase polítiku ne'ebé em termos rai-laran ninian, até à data ne'e sei pendente nafatin, seidauk rezolve. Entaun, ida-ne'e maka liuhusi Parlamentu ne'e, nu'udar reprezentante povu iha Parlamentu ida-ne'e, hakarak ko'alia katak molok ita atu viajen ba rai-liur, ita presiza hadi'a uluk ita-nia uma laran. Iha fatin hanesan, deputadu Fretilin Josefa Álvares Pereira lamenta ho asaun bankada AMP ne'ebé kansela Xefe Estadu nia viajen dala rua ona, tanba hatudu imajen la di'ak iha nasaun internasionál. Ne'e loos fundamentál. Ne'e loos fundamentál para atu tau hanesan polítiku di'ak. Nunka sei bele hanesan ne'e. Kuandu ita halo polítika di'ak, buat ne'ebé ke relasaun ho internasionalmente, ita nunka sei bele kahur ho ita-nia problema internu ita-nia nasaun nian. Tanba ida-ne'e la'ós ba reuniaun hanesan baibain. Ne'e ba tuir reuniaun iha Organização das Nações Unidas. I com certeza prezidente mós tenke ema fó mós tempu ba nia para nia atu ko'alia. I com certeza prezidente hanesan ema prezidente ida ne'ebé ke iha esperiénsia maka'as tebetebes. Com certeza ke nia sei la toka kona-ba ita-nia situasaun polítika rai-laran nian. Tanba nia hatene katak ne'e situasaun polítika, situasaun interna. Nia labele ba kahur ho saida mak akontese iha internasionalmente. Ida-ne'e, ne'e loos razaun hanesan ema polítiku i reprezentante do povu iha Parlamentu Nasionál ne'ebé di'ak. Tuir ajenda, Xefe Estadu Francisco Guterres Lú-Olo atu desloka ba Nova Iorke iha loron 18 fulan Setembru ne'e, hodi partisipa iha Simeira Asaun Klimátika ne'ebé sei hala'o iha loron 23 fulan ne'e, inklui Asembleia Jerál ONU nian husi loron 24 to'o 30 fulan ne'e. Fátima Pereira, Elo Gaio, GMN. Organizasaun Nasaun Unida triste tanba Parlamentu Nasionál kansela viajen Prezidente Repúblika nian ba Nova Iorke atu partisipa reuniaun nivel altu. Reprezentante Organizasaun Nasoins Unidas iha Timor-Leste, Roy Trivedi, hateten enkontru altu nivel entre xefe Estadu kuaze nasaun 164 ne'ebé hala'o iha Nova Iorke ne'e, hodi partilla kona-ba dezenvolvimentu nasaun ida-idak nian, maibé Parlamentu Nasionál husi bankada governu la aseita xefe Estadu Francisco Guterres Lú-Olo nia viajen atu bá partisipa reuniaun altu nivel ne'e. Ho desizaun polítika iha Parlamentu Nasionál ne'e, reprezentante Organizasaun Nasoins Unidas iha Timor-Leste, Roy Trivedi, sente triste no lamentavel tebes. Roy Trivedi hato'o lia hirak ne'e hafoin hasoru malu ho xefe Estadu Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Aitarak Laran, Dili, tersa-feira ne'e. Ami-nia enkontru, Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika informa ba ha'u kona-ba desizaun husi Parlamentu Nasionál ne'ebé la fó asentimentu ba Prezidente da Repúblika atu halo viajen ida-ne'e. Desizaun importante barak mak halo durante reuniaun ida-ne'e, no mós iha marjen ba reuniaun Asembleia Jerál nian. É uma pena, Timor-Leste sei la iha reprezentasaun altu nivel durante reuniaun sira-ne'e. Istu afeta dezenvolvimentu iha nasaun ne'e. Ha'u hanoin desizaun kona-ba asentimentu ne'e lamentavel tebes. Tanba reuniaun iha Nova Iorke ne'e importante tebetebes. Importante na área de klimátiku, mudansa klimátiku, importante na área de finansa dezenvolvimentu, na área de progresu, saúde primáriu, ho mós objetivu dezenvolvimentu sustentável. Iha reuniaun altu nivel ne'e sei diskute mós kona-ba dezenvolvimentu mudansa klimátika, finansa dezenvolvimentu, saúde primária no seluk tan. Maibé bainhira Timor-Leste la partisipa reuniaun altu nivel ne'e, sei afeta mós dezenvolvimentu iha nasaun ne'e. Tuir ajenda, Xefe Estadu Francisco Guterres Lú-Olo atu desloka ba Nova Iorke iha loron 18 fulan Setembru ne'e, hodi partisipa iha Simeira Asaun Klimátika ne'ebé sei hala'o iha loron 23 fulan ne'e, inklui mós Asembleia Jerál ONU nian, husi loron 24 to'o loron 30 fulan ne'e. Maibé Parlamentu Nasionál deside viajen Xefe Estadu ho vota kontra, 27 a favór, 20 no abstensaun ida. Ho ida-ne'e Parlamentu deside dala haat ona vota kontra viajen Prezidente Repúblika ba rai-liur hanesan Indonézia, Portugál, Vatikanu no Amérika. Evaristo Maris, Tito Lívio, GMN. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo la fó mensajen ba reprezentante Estadu Timor-Leste atu hato'o iha Nova Iorke. Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Dionísio Babo Soares hateten, Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo la iha mensajen atu bá hato'o iha Asembleia Jerál ONU nian iha Nova Iorke. Reuniaun altu nivel ne'ebé sei hala'o iha Nova Iorke ne'e, Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Dionísio Babo Soares mak reprezenta Estadu Timor-Leste hodi partisipa Asembleia Jerál iha Nasoins Unidas. Dionísio Babo Soares informa asuntu ne'e hafoin remata enkontru Xefe Estadu Francisco Guterres Lú-Olo iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Dili. Ha'u-nia partisipasaun lori governu nia naran ba Asembleia Jerál Nasoins Unidas nian. Ita hatene katak Señór Prezidente la bá tanba Parlamentu Nasionál impede Señór Prezidente nia bá, nia vizita iha tinan ne'e nian. Nia partisipasaun iha tinan ne'e nian, i ha'u mai atu husu Xefe de Estadu nia hanoin sobre pontus importantes sira maka, ou mensajen sira maka hakarak hato'o iha Nasoins Unidas, liuliu iha relasaun ho simeira tolu ne'ebé sei organiza iha ne'ebá. Ida mak kona-ba mudansa klimátika, ida fali kona-ba asesu universál saúde, ho ba edukasaun nian, ne'ebé iha relasaun ho SDG númeru 16. Ida fali, enkontru de alto nível, ne'ebé karik momentu ne'e maka xefe de Estadu bá ka, ou xefe do governu bá karik, sei ko'alia, liuliu ne'ebé iha relasaun ho finansiamentu ba dezenvolvimentu iha paízes ki'ikoan sira. Depois kona-ba buat ida ema bolu universal health coverage, ou kobertura ba asesu ba saúde universál, i mós kestoens ne'ebé mak iha relasaun ho país sira ki'ik ne'ebé afetadu hosi mudansa klimátika. Entaun, señór Prezidente, klaru ke fó nia hanoin, hanesan xefe do Estadu, mezmu ke señór Prezidente la bá, mas hanesan xefe do Estadu, fó hanoin sobre saida maka Timor-Leste presiza atu reitera iha enkontru ou simeira sira ne'ebé mak sei halo durante semana ida to'o 10 nia laran iha Nasoins Unidas. Para além disso, ha'u mós relata ba señór Prezidente katak sei iha enkontru bilaterais lubuk ida ho nasaun lubuk ida. I mós atende enkontru CPLP nian, enkontrus G7 Plus nian. I mós iha atividades lubuk ida ne'ebé sei akontese durante Asembleia Jerál Nasoins Unidas nian la'o iha semana ida nia laran. Relasiona ho desizaun Parlamentu ne'ebé kansela viajen Prezidente Repúblika atu bá partisipa Asembleia Jerál ONU ba dala 74, ne'ebé partisipa husi xefe Estadu nasaun 100 resin, reprezenta ONU iha Timor-Leste mós hato'o ona nia lamentasaun no triste tanba deputadu maioria governu trava tiha Prezidente Repúblika nia prezensa iha ONU. Parlamentu deside kansela Prezidente Repúblika nia viajen ba Nova Iorke, ho vota kontra 27, a favór 20 no abstensaun ida. De faktu, Parlamentu Nasionál kansela dala haat ona viajen Prezidente Repúblika ba rai-liur, hanesan Indonézia, Portugal, Vatikanu no Estadus Unidus Amérika. Evaristo Maris, Tito Lívio, GMN. AMP husu Prezidente Repúblika atu fó pose ba kandidatu embaixadór sira ne'ebé pendente atu bele hala'o servisu diplomasia iha mundu internasionál. Pedidu ne'e hato'o husi deputadu AMP Patrocínio Fernandes ba jornalista GMN iha Parlamentu Nasionál kuarta-feira ne'e. Patrocínio Fernandes hatete, embaixada sira ne'ebé kontinua funsiona ho enkarregadu sei implika mós ba dezenvolvimentu setór sira ne'ebé ligasaun ho relasaun diplomata sira. Repúblika kontinua halimar polítika pendente ba membrus governu sira ne'ebé la fó pose, ne'ebé implika ba polítika governu nian. I agora kontinua pondera tan, ka, ou pendente tan tomada de posse ba embaixadores sira ne'ebé maka governu propoin. Ne'e demonstra momoos katak Prezidente Repúblika utiliza ninia kompeténsia hanesan prezidente, xefe do Estadu, hodi halo polítika ne'ebé a favór ba partidu ne'ebé prezidente. La demonstra katak nia prezidente ba Estadu tomak, maibé prezidente ba forsa polítika ne'ebé nia afilia ba. Tanba ne'e maka eskolla fó pose ba embaixadores sira ne'ebé kór polítika hanesan ho Prezidente Repúblika i pendente embaixadores sira ne'ebé maka tuir lei mós katak embaixadores sira ne'e tenke governu maka propoin, depois prezidente fó pose. Iha fatin hanesan, deputadu Fretilin Antonino Bianco konsidera fó pose ba embaixadór ne'e kompeténsia xefe Estadu nian, tanba ne'e xefe Estadu mós presiza halo selesaun ba sidadaun ne'ebé merese duni sai embaixadór, tanba embaixadór reprezenta Estadu iha internasionál. Bele ha'u labele tama metin iha laran. Nia buka ema ne'ebé ke terbaik para atu reprezenta la'ós xefe Estadu, reprezenta Estadu ne'e tomak. Governu, parlamentu, ho sé de'it. Kuandu embaixadór ba iha liur ne'e, nia kuandu ema ko'alia kona-ba asuntu parlamentu nia hatene, asuntu governu nia hatene, asuntu justisa, kualkér asuntu nia tanba nia reprezenta Estadu. Entaun, tenke seletivu, ne'e? La'ós tuur-tuur be foti ema ida para bá tanba partidu nia gostu, tan sira. Ne'ebé xefe Estadu mós ezerse nia kompeténsia para ema reprezenta Estadu ne'e, ema ne'ebé ke atu bele dehan halo, maibé ne'e depende ona governu halo selesaun ema, i depois Ministériu Negósiu Estranjeiru halo buka kandidatu di'ak, aprezenta ba Prezidente Repúblika para konvense katak ema ne'e ho nune'e duni para atu asegura Estadu ne'e iha rai-liur. Prontu. Antes ne'e Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak propoin kandidatu embaixadór na'in 15, inklui embaixadór na'in-tolu ne'ebé nomeia husi sétimu governu konstitusionál, ne'ebé xefe Estadu fó uluk pose ona iha inísiu fulan Agostu tinan ne'e, nu'udar embaixadór ba Nova Zelándia, Estadus Unidus Amérika, inklui Brazíl. Fátima Pereira, Jovial da Costa, GMN. Parlamentu Nasionál kontinua ezije Prezidente Repúblika no Primeiru-Ministru rezolve lista kandidatu membru governu ne'ebé sei pendente hela. Ezijénsia ne'e hato'o husi vise-xefe bankada CNRT, deputadu Patrocínio Fernandes ba GMN iha Parlamentu Nasionál kuarta-feira ne'e. Deputadu AMP ne'e hatete AMP sei kontinua mantein ho lista atuál, bainhira xefe Estadu Francisco Guterres Lú-Olo la fó justifikasaun ne'ebé klaru ba governu AMP. Polítiku ne'e mós konsidera xefe Estadu la tau prátika iha asaun ba deklarasaun sira ne'ebé durante fó sai ba públiku, liuhusi diskursu sira, tanba área importante ne'ebé xefe Estadu prefere seidauk iha ema atu responsabiliza, tanba ne'e sei fó impaktu mós ba prosesu ezekusaun orsamentál. Liuliu líder sira, ita dala barak ita labele obriga ema seluk, ou hatete ba ema seluk, katak atu tau interese nasaun ne'e aas liu interese hotu-hotu, mas ita difisil tebetebes para depois atu pratika ida-ne'e iha ita-nia asaun sira. Ne'ebé ha'u hanoin ne'e fila fali ba Prezidente Repúblika, i oinsá maka parte governu rasik atu bele nafatin halo negosiasaun ho Prezidente Repúblika, buka solusaun para depois bele hetan pose la'ós de'it ba embaixadór sira, mas ba membru governu sira ne'ebé mak pendente, ne'e presiza liu tanba ita tinan ida ho resin tiha ona, governu servisu ho ida-ne'ebá, hanesan Prezidente da Repúblika, karik ita haree hanesan nia sensivel ka lae, tanba iha ninia diskursu sira furak tebetebes, diskursu sira ne'ebé ko'alia kona-ba governu tenke tau matan ba dezenvolvimentu, tau matan ba ida-ne'ebá, ba área turizmu, ba sira-ne'e hotu. Mas membru governu sira ne'ebé maka atu responsabiliza politikamente ba área sira ne'ebé mak prezidente sita iha ninia diskursu ne'e rasik, nia la fó pose. Ne'ebé ha'u hanoin, ba ha'u nu'udar ema polítiku ida husu atu polítiku hotu-hotu atu ko'alia buat ne'ebé nia halo, labele ko'alia kontráriu ho buat ne'ebé maka depois la halo. Nune'e mós deputadu Fretilin Antonino Bianco sujere AMP troka nia kandidatu membru governu hodi asegura servisu Estadu nian. Ema na'in-sia de'it, ne'e ninia background ne'e, ha'u hanoin katak sei la di'ak liu fali be prezidente xefe Estadu. Imi haruka to'o na'in-sia sira pendente ne'e, para to'o eleisaun iha kraik, ema hili sira na'in-sia ne'e. Ne'e lae, agora se sira la preenxe rekizitu tuir prezidente labele, prontu, buka ema seluk. Ba ha'u-nia hanoin, buka ema seluk atu asegura. Se sira-nia razaun maka dehan na'in-sia ne'e seidauk hetan tomada pose. Na'in-sia ne'e hanesan pesoa no membru governu ne'ebé ke durante ne'e ne'e katak tuir xefe Estadu du negosiasaun ho governu la la'o. Prontu, buka seluk para atu asegura. Sira bosok. AMP hatene ona buat ne'ebé ke justifikasaun husi prezidente hatete ne'e, husi governu ne'e, husu ba primeiru-ministru. Primeiru-ministru hatene muito bem. O primeiru-ministru tenke husu took ba iha partidu be iha AMP ne'e. Katak ema seluk iha ka lae. Se ema seluk la iha, bele husu mós be sidadaun intelektuál sira barak. Tanba ukun ne'e la'ós ba partidu, ukun ne'e ba povu, ba Estadu. Se timoroan ne'e mak bele duni atu lori nasaun ne'e, bele bá. Jadi ita partidu bele eleisaun manán tiha, maibé partidu nia ema la iha, buka ema seluk para atu asegura. Tanba atu serví povu ne'e, ne'e mak importante. Agora ne'e partidu balu ne'ebé ke imajen la di'ak ba sira-nia hotu, sira-ne'e labele, halo nu'usá ita dudu fali ida-ne'e mak atu negosiasaun fali ho prezidente. Prezidente nia ezerse nia kompeténsia ida ke dentro be regras konstituisaun. Iha plenária semana ne'e mós bankada AMP vota kontra viajen xefe Estadu ba Nova Iorke, ho razaun tanba xefe Estadu seidauk fó pose ba kandidatu membru oitavu governu konstitusionál ne'ebé sei pendente hela. Entretantu, kandidatu membru governu ne'ebé sei pendente mak hanesan Virgílio Schmidt, Helder Lopes, Jacinto Rigoberto, Sérgio Lobo, José Turquel, Amândio Benevides, inklui Kay Rala Xanana Gusmão, Francisco Kalbuadi Lay no António Verdial ne'ebé rezigna an ona husi lista refere. Fátima Pereira, Jovial da Costa, GMN. Advogadu kompañia Marino Enterprise, Pedro Aparício, husu ba líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão hodi sai mediadór ba disputa rai iha Caicteu entre kompañia ho empreza xineza China Harbour. Pedro Aparício hato'o pedidu ne'e liuhusi karta ne'ebé entrega ona iha loron 16 fulan ne'e. Asuntu ne'e hato'o liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha Hotel Timor. Tuirmai deklarasaun kompletu husi advogadu Pedro Aparício. Kona-ba prosesu ida be rai Caicteu, ne'ebé maka ita-nia maun boot Xanana Gusmão bá sobu lutu iha dia 10 de setembro 2019, ida-ne'e ami lakohi, ha'u lakohi fó komentáriu ba ida-ne'e. Ha'u lakohi fó komentáriu ba ida-ne'e, tanba iha tiha ona desizaun tribunál. 16 de setembro 2019, ha'u hakerek ona karta ida ba ita-nia maun boot Xanana Gusmão para bele rezolve kazu ne'e ho didi'ak ho ami, ho kompañia China Harbour. I ami hatudu, ami haruka karta ida-ne'e ba Señór Xanana Gusmão para Señór Xanana Gusmão bele sai hanesan mediadór ou árbitru ba iha prosesu ida-ne'e. Tanba nia hanesan maun boot, hanesan ita-nia eroi ba rai ida-ne'e, ita-nia aman, tanba nia mai ho interese Estadu, ne'ebé mak hakarak atu halo dezenvolvimentu ba ita-nia rai. Ne'e duni ami hanesan rai-na'in, dezenvolvimentu ne'e mós labele viola fali ha'u-nia kliente ninia direitu. Ne'e maka ha'u hakerek karta ona ba Señór Xanana Gusmão para atu bele sai hanesan mediadór ou árbitru. I depois nia rona hotu ami, depois nia bele foti desizaun ida ne'ebé di'ak tuir nia fuan ho nia laran. Ne'e maka ami-nia intensaun husi ami hakarak karta ba nia. Ne'ebé ami hein semana ida nia bele bolu ami para ami bele bá ko'alia ho nia. Maibé, problema sira ne'ebé maka mosu, ami ho maun Xanana Gusmão ne'e iha dezentendimentu ba malu. Maibé ema ne'ebé mak hanoin aat, ema ne'ebé mak má-fé, ema ne'ebé mak atu soran ami ho maun Xanana, soran maun Xanana ho lideransa sira seluk iha rai ida-ne'e, ne'e kompañia China Harbour maka halo. Kompañia China Harbour maka fó informasaun ne'ebé la loos, falsu, i nia maka mai kedok buat sira-ne'e hotu, hodi iha ita-nia rai ne'e hamosu polémika. Loloos ne'e problema la akontese ida. Tanba rai iha Caicteu ne'e iha rai rua. Ami tau dehan rai ne'e Len A ho Len B. Len A ne'e maka rai pertense ba Estadu, iha foho ne'e. Rai pertense ba Estadu, i Len B ne'e ami-nia rai privadu. Iha 2018 ne'e, ami mós hatama pedidu ida ba iha Ministru Justisa para atu halo kontratu arrendamentu ho Len A ne'e. Tanba ami-nia kompañia ne'e mós halo esplorasaun ba fatuk. China Harbour mós hatama pedidu ba iha governu, Ministru Justisa, para atu arrenda Len B, Len A ne'e, Len A ne'e. Maibé Ministru Justisa rejeita ami-nia pedidu. Mezmu ke altura ne'e ami hatama pedidu, tanba iha razaun rua. Primeiru, ami mak okupa uluk, ami mak ki'ik uluk ona, antes ne'e ami mak ki'ik uluk ona fatuk iha foho ne'e. Segundu, ami-nia rai ne'e baliza kedas ho foho ne'e. Ne'ebé ami iha direitu prioridade para atu halo kontratu arrendamentu ho governu. Kompañia China Harbour mai pedidu ida dehan nia hakarak arrenda para atu halo Portu Tibar. Portu Tibar. Entaun, Ministru do Justisa indefere ami-nia pedidu i halo kontratu arrendamentu ho kompañia China Harbour. Tanba ne'e maka ami la aseita ho desizaun Ministru Justisa, ami halo rekursu ierárkia ba Primeiru-Ministru, katak loloos ne'e rai foho ne'e, Len A ne'e, arrenda ba ami, tanba ami hanesan emprezáriu nasionál. Depois ami rekursu ba Primeiru-Ministru, Primeiru-Ministru haruka fali karta ba Ministru Justisa para atu bele rezolve. Entaun, prosesu ne'e sei iha Ministru Justisa, kompañia China Harbour husu kotuk mai bolu ami. Bolu ami hatete dehan, rai ida iha Len A ne'ebé pertense ba Estadu ne'e, fó ba sira mak halo kontratu arrendamentu ho Estadu. I ami-nia rai iha Len B ne'e sira hatete dehan sira atu arrenda husi ami. Entaun ida-ne'e maka ami mós aseita, i sira halo kontratu Len A ne'e aluga ho Estadu, ida Len B ne'e sira halo kontratu arrendamentu ho ami. Tanba ne'e sira fornese, sira mak prepara draft kontratu arrendamentu ba ami. I draft kontratu ida primeiru ne'e sira tau iha ne'ebá, ami aseita dehan rai ne'e kada metru 2 dólar, 2 dólar metros kuadradu por mês. Maibé, sira prepara fali kontratu ne'e tau fali 2 dólar por metros kuadradu por ano. Entaun ida-ne'e mak ami iha diferensa. Diferensa, entaun ami halo tan diskusaun, diskusaun, diskusaun. Entaun, iha maiu nian sira prepara tan draft kontratu foun ba ami. Draft kontratu ida segundu ne'e, iha dia 11 de maio 2019. Entaun sira iha ne'ebá hatete dehan, entaun loos ona, ami borong de'it rai ne'e, katak tinan ida ami fó 100 mil. Entaun tinan tolu ne'e sira fó 300 mil. Entaun tinan ida 100 mil ne'e ami sura, por metros kuadradu ne'e sai tiha 48 cêntimo, 48 centavos kada metros kuadradu por mês. Tanba uluk ne'e ami husu 2 dólar por mês, 2 dólar metro kuadradu por mês. Maibé ami komu halo negosiasaun, entaun sai tiha fali 48 centavos por metros kuadradu por mês. Ne'ebé 48 de'it. Entaun, nia prepara hotu kontratu, ami aseita hotu ona, draft kontratu ne'ebé nia fó ne'e aseita hotu ona. I nia hatete ba ami dehan, ami sei haruka draft kontratu ne'e ba ami-nia bos boot, kompañia boot iha Xina, para bele aseita, depois mak ita asina. Ne'ebé durante husi fulan maiu, juñu ne'e ami hein de'it, derrepente nia lori fali ita-nia maun boot Xanana ba iha rai Caitejo. Ba iha rai Caitejo, sira komesa fó informasaun falsu, sira komesa hatete dehan ami aproveita situasaun hodi hola tiha rai ne'e, hodi halo esplorasaun ba Xina, husu osan 1.5 milhões, husu ida-ne'e, husu ida-ne'e, sira komesa fó informasaun ne'ebé maka bosok, informasaun ne'ebé falsu ba ita-nia maun boot Xanana. Tanba ne'e maka maun Xanana, iha fulan maiu ou juñu, nia ba iha rai Caitejo, nia bolu rai-na'in. Señór Mário ne'e hatete, husu Señór Mário dehan, "Señór Mário, ita-boot fa'an rai ne'e ba Marino Enterprise ne'e hira?" Señór Mário hatete dehan, "Ha'u fa'an ho 15 mil dólar." Entaun maun Xanana hatete, "Entaun ha'u fó 15 mil dólar ba ita-boot, entrega fali ba Marino Enterprise." Entaun rai-na'in hatete dehan, "Oh, labele, señór. Ha'u fa'an buat ne'e desde 27 de julho 2017, tinan rua ona ha'u fa'an ba ema ne'e, ha'u agora la iha buat ida ona." Entaun depois de ida-ne'e, fila mai, kompañia China Harbour taka informasaun, lakohi halo komunikasaun, ami tenta beibeik atu ko'alia ho nia, ida-ne'e, ida-ne'e mós, nia lakohi ona. Entaun, ami mós tenta atu ko'alia ho maun Xanana, maibé komu la konsege, entaun ami lori prosesu ne'e ba tribunál. Ne'e maka, hodi tribunál deside, entrega fali ami-nia rai ne'e. Ne'ebé, bainhira entrega tiha ami-nia rai, ami halo lutu. La'ós tribunál hapara, tribunál la hapara obra ida halo rai ne'e nia leten, lae. Ami maka hapara. Tanba saida, tribunál entrega tiha fali ami-nia rai ne'e ba ami. Entaun ami hatete ba kompañia dehan, "Kompañia, ó tenke para, ó-nia sasán sira-ne'e, ó tenke lori sai. Se ó la lori sai, rai hela ne'e, depois ó mai foti." Ne'ebé, durante ne'e ami halo tiha lutu. Agora, ami la iha intensaun ida atu halo impedimentu ba iha projetu Tibar ne'e, tanba rai ida Caitejo ne'e, ami-nia rai ne'e, sira tau de'it mákina iha ne'ebá dulas fatuk. Fatuk sira-ne'e sira foti iha rai Estadu nian. Ne'ebé se sira la uza ami, lakohi uza ami-nia rai privadu, sira bele tau fali mákina iha kraik mai, tula fatuk ba dulas iha ne'ebá. Ne'ebé iha ne'e ne'e, ami la'ós halo impedimentu ba obra Estadu, obra Estadu ne'e iha Tibar, Portu Tibar. Ida iha Caitejo ne'e, rai de'it sasán. Ne'ebé, hanesan ita-nia rai, ou ema lori sasán husi Indonézia mai ró, kuandu para, sasán ida tau ema nia rai privadu nia leten kan, tenke selu. Ne'ebé agora ne'e mak, komu sira la selu, ne'e mak ami lori prosesu ne'e ba tribunál. Ne'e mak ohin ha'u hatete dehan, entre ami ho maun Xanana, iha dezentendimentu de'it ba malu, maibé ema ne'ebé mak hakarak atu soran, ema ne'ebé mak hakarak atu estraga ita-nia nasaun, soran maun Xanana ho ami, soran maun Xanana ho ema sira seluk ne'e, kompañia China Harbour. Ha'u iha kliente barak Xina, iha Timor ne'e barak, maibé Xina ida be China Harbour kompañia ne'e, ida-ne'e ne'e kompañia ida paling aat, mafiozu, bosok-teen, manipuladór maka kompañia China Harbour ne'e. Ne'ebé sira hanesan reprezenta Estadu Xina, sira mai iha Timor ne'e, sira halo relasaun ne'ebé la di'ak entre Estadu Xina ho ita-nia komunidade, ho ita-nia povu Timor. Tanba saida? Tanba kompañia Xina ida-ne'e, nia hetan projetu ida-ne'e 400 milhões. Uluk loloos fatuk sira-ne'e, loloos nia tenke sosa. Maibé ikus mai, nia hetan fasilidade husi Estadu, hodi nia ke'e mesak de'it. Agora, ami-nia rai privadu, nia rekoñese dehan ne'e ami-nia rai privadu. Maibé nia utiliza fali maun Xanana, fó informasaun falsu ba maun Xanana, hodi hatete dehan rai ne'e pertense ba Estadu. Ne'ebé kontratu ida ne'ebé mak iha rai ida be Land A ne'e, ne'e klaru ona katak ida-ne'e mak pertense ba Estadu hodi sira ke'e fatuk. Agora sira ke'e tiha fatuk lori mai, sira-nia mákina ne'e tau iha rai ida Land B privadu ne'e. Entaun sira tenke halo kontratu arrendamentu ho ami, sira labele utiliza de'it. Ne'ebé iha ne'e ne'e, la'ós dehan ami halo impedimentu. Interese nasaun, interese Estadu ne'e loos. Maibé interese Estadu labele viola ema nia direitu privadu. Ha'u hatene, ita-nia komunidade sira mós sei la aseita, bainhira sira-nia rai privadu, ema mai hadau, ema mai utiliza tuir nia hakarak ne'e. Ne'e ema hotu Timor laran ema sei la aseita. Kompañia China Harbour ne'e kontratór, nia la'ós mai halo investimentu, nia kontratór ne'e nia mai buka osan. Loloos item fatuk nia tenke sosa. Se nia utiliza ami-nia rai, nia tenke selu. Rai sira seluk, komunidade sira seluk iha kraik mai ne'e, nia halo hotu kontratu arrendamentu. Tanba saida mak ami-nia rai privadu ne'e, nia la halo kontratu arrendamentu? Tanba ida-ne'e maka nia hanesan halo manipulasaun ba sasán sira-ne'e, hodi ikus ita-nia maun boot Xanana tenke envolve iha laran. Tanba informasaun sira-ne'e, kompañia China Harbour mak oferese hotu ba maun Xanana. Ne'ebé, ho ami-nia karta horisehik, ami-nia karta ne'e, ami dirije ba maun Xanana, hanesan líder boot iha rai ida-ne'e, erói ba rai ida-ne'e, ne'ebé ninia naran ne'e boot tebes, iha kredibilidade, ha'u hanesan advogadu, respeitu nia, ha'u hakerek karta ida-ne'e ba nia para nia bele rezolve. Nia labele rona de'it mak Xina, labele rona ema mafiozu sira, labele rona de'it mak Xina sira bosok-teen ne'e, maibé tenke rona mós timoroan. To'o notísia ne'e hatún, GMN sei tenta halo konfirmasaun ho kompañia China Harbour. Carmelita Isaac, Jovial da Costa, GMN. Líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão konsidera tribunál tau sala lutu iha rai ne'ebé kompañia internasionál China Harbour uza hodi prodús britas no rai-henek atu aterru Portu Tibar. Antes ne'e, advogadu kompañia Marino Enterprise deklara iha tersa-feira ne'e katak lutu ne'e la'ós tribunál mak fó orden hodi tau, maibé kompañia Marino Enterprise mak tau rasik. Xanana Gusmão hato'o lia hirak ne'e tanba tuir dokumentus husi Sistema Nasionál Kadastru hatudu katak rai ne'ebé China Harbour uza hodi prodús fatuk no rai-henek ne'e la'ós kompañia Marino Enterprise ninian. Ita-boot sira kala lembra, kala hatene, kala rona. Iha 2014, ita halo Serviços Nacionais de Cadastro. Ne'ebé rai iha Timor tomak. Pertense ba sé, pertense ba sé, marka hotu, sé hira, ne'e marka hotu. Hanesan ne'e karik, ne'e pertense ba sé, ne'e pertense ba sé. I atu hatene loloos ne'e iha Timor tomak, sira-nia foto, sira sai hotu. Ne'e Serviços Nacionais de Cadastro. Sira la hatene. Tribunál mós kala la hatene. Mas ne'e halo tiha ona. Haree, kartaun eleitorál, buat sira-ne'e hotu, iha hotu. Ne'ebé, rai ohin ita temi ne'e. Númeru ohin ita temi ne'e. Ida sala ne'e, man. Ida sala ne'e maka Edêncio mai sosa. Ne'e sira mai tau fali, tau fali naran sá ne'ebá. Tau fali, serku iha ne'ebá be dehan labele servisu. Tuir númeru be tau iha tribunál, mak ida-ne'e, Abílio Mário. Ne'e mak ida be iha kotuk ne'e. Ne'ebé tribunál la haree didi'ak, mak la mai haree iha terrenu, fiar de'it, prontu, mai marka tiha ne'ebá. Ti Mário Belo ne'e naran la tama iha lista, ne'e ema seluk ida. Abílio Mário maka nia aman, Mário Abílio mak nia oan. Kuitansa asina Mário Belo fali. Ida-ne'e de'it. Abílio Mário, Mário Abílio. Kuitansa ne'e Mário Belo. Sin. Ne'ebé Belo ne'e husi ne'ebé mak ne'e. Antes ne'e líder karizmátiku sobu lutu ne'ebé tribunál tau provizóriu iha loron 10 fulan ne'e, tanba konsidera impede projetu ba interese nasionál ninian. Celestina Teles, Batri Sarmento, GMN. Prezidente Tribunál Rekursu rejeita informasaun kona-ba subornu husi kompañia Marino Enterprise ba juís balun hodi hapara produsaun britas no rai-henek iha Caeté Likisá. Prezidente Tribunál Rekursu deklara to'o ohin loron seidauk iha desizaun husi tribunál atu hapara obra ruma husi Estadu, hanesan produsaun britas no rai-henek ne'ebé atu halo konstrusaun Portu Tibar. Tanba ne'e Deolindo rejeita informasaun ne'ebé espalla iha públiku katak iha juís balun simu subornu hodi taka produsaun refere. Tuir Deolindo, taka dalan ba fatin produsaun britas no rai-henek iha loron 10 fulan Setembru tinan ne'e, erru mai husi kompañia Marino Enterprise no kompañia China Harbour, la'ós tribunál. Prezidente Tribunál Rekursu Deolindo Santos rejeita asuntu ne'e, hafoin aprezenta orsamentu fiskál ba Komisaun Komité Revizaun Orsamentu tinan 2020 iha salaun Ministériu Finansas Aitarak Laran, Dili. Seidauk iha desizaun ida husi Tribunál Primeira Instánsia, iha kazu konkretu Tribunál Dili nian, ne'ebé ke hapara obra ruma husi Estadu nian. La iha desizaun ruma iha kazu ida-ne'e ba embargu de obra nova. Desizaun mak iha ne'e mak restituisaun provizória de posse. Agora, embargu de obra nova la eziste. Ida-ne'e maka para hotu-hotu bele sera. Tanba ida-ne'e maka se Estadu, iha kazu ida konkretu ida-ne'e, sente katak prejudikadu ba desizaun tribunál nian, bele liuhusi dalan legál, ne'ebé ke regra prosesuál permite, para bele tama iha prosesu ida-ne'e. Ida-ne'e mak tenke ser halo. Tanba se la halo ida-ne'e, entaun ita la kumpre regra sira ne'ebé ke ita rasik mak kria. Ida-ne'e maka sei presiza ita hotu sei kumpre regra mak iha. Ha'u rona dehan katak juís sira simu osan i subornu husi intervensaun maun boot Xanana nian, mós ko'alia buat ida-ne'e. Ne'e maka ohin ha'u dehan ba ita-boot sira, ba hotu-hotu, timoroan hotu, inklui mós maun boot sira hotu, sé maka iha faktus ruma i elementus ruma, prova ruma ne'ebé ke hatudu katak ha'u rasik nu'udar prezidente, ho juís sira seluk-seluk ne'ebé ke agora daudaun iha servisu ne'e, juís 33, ho estajiáriu na'in-tolu, ida maka simu subornu, simu osan ruma lori favorese, foti desizaun ne'ebé ke favorese ema ruma, prejudikadu ema seluk, aprezenta ba Konsellu Superiór Majistratura, nu'udar órgaun jestaun juís sira-nian, ne'ebé ke bele aprezenta em qualquer momento. Ohin sé maka aprezenta, ohin kedas ha'u simu, i Konsellu sei prosesu imediatu kedas. Tanba kuandu bainhira ita ko'alia katak justisa ne'e atu la'o di'ak, juís sira ne'e sei bele hanoin atu halo atu ida-ne'e. Tanba, primeiru, ne'e krime, segundu, ne'e prosesu disiplinár, ne'ebé ke kontra ita, kuandu bainhira desizaun dehan, hatete katak ne'e simu duni osan, sei hasai nia imediatu. Primeiru, prosesu krime ne'e, ne'e krime, ne'e la'o, subornu, prosesu kriminál sei la'o. Segundu, kuandu bainhira iha prova ruma hatudu katak ema ne'e juís, loke temi ema, temi juís ruma ne'ebé ke simu duni osan, sampai sei diskute tan. Hasai nia imediatu. Antes ne'e, Primeiru Prezidente Repúblika Timor-Leste, Xanana Gusmão, hirus no lamenta hodi sobu lutu hirak ne'ebé monta iha fatin refere. Tanba Xanana konsidera lutu hirak ne'e harii husi tribunál ne'ebé hakarak atu impede dezenvolvimentu nasionál. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN. Bankada Fretilin husu Ministru Justisa atu hatudu asaun hodi sobu máfia iha Ministériu Justisa. Asuntu ne'e hato'o husi deputadu bankada Fretilin Antonino Bianco ba jornalista sira hafoin plenária iha uma fukun Parlamentu segunda-feira ne'e. Deputadu opozisaun ne'e hateten la'ós promesa ou deklarasaun de'it, maibé presiza prátika hodi tau iha relatóriu servisu ministériu nian, atu nune'e iha fim do ano bele aprezenta ba Parlamentu Nasionál. Kuandu asume ona servisu hanesan ministru, nia atu implementa ninia servisu, programa, tuir regras ne'ebé ke iha. Agora, ko'alia deklarasaun, oi, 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 ne'e, ohin ema presiza servisu, rezultadu. Dala ruma presiza ko'alia barbarak promesa. Ne'e tempu kampaña ne'e promesa, promesa barak. Agora tempu atu konkretiza promesa sira-ne'e. Konkretiza promesa ne'e, ita tenke implementa ita-nia programa. Programa ne'ebé ita atu implementa tuir regras. Jadi, dixiplina, halo servisu i rezultadu mai. Jadi, ami hakarak husu para aban-bainrua, sira aprezenta orsamentu, tenke aprezenta mós rezultadu servisu ne'ebé ke orsamentu 2018, orsamentu 2019, ne'e. Agora ho statement barbarak, barbarak sai ne'e, ne'e hanesan deklarasaun polítika. Ministru dehan atu halo ida-ne'e, halo ida-ne'e. Balu dehan atu kebra be máfia, ha? La hatene, ita haree took kebra máfia, máfia ne'ebé, nia deteta ona, para nia bele, ne'e, servisu ne'e kala, ema dehan máfia ne'e, ministru dehan máfia saida. Iha disputa iha ne'ebé akontese, nia tenke buka rezolve problema, la'ós buka fali ke buat seluk-seluk ne'e. Iha disputa, rezolve disputa ne'e ho lei. Ho lei ne'e disputa, se nia la konsege rezolve, ema komisaun kadastrál. Ne'e lei iha, komisaun kadastrál ne'e, ne'e ko'alia kona-ba rai nian. Se la rezolve problema ne'e, tenke lori malu ba tribunál. Agora tribunál deside dehan, hanesan A ka B, tribunál desizaun ne'e maka vale. Deklarasaun polítika ba sira la vale ida. Tribunál desizaun mak vale. Se ema la konkorda, rekursu fali. Ema indivíduu ka, instituisaun ka, Estadu ka, ne'e tenke rekursu fali ba tribunál nia desizaun ne'e. Ne'e mak mekanizmu legál i mekanizmu be Estadu de Direitu mak ne'e. Nune'e mós xefe bankada CNRT, deputadu Duarte Nunes, apoia deklarasaun Ministériu Justisa hodi sobu máfia iha instituisaun Estadu nian, hanesan Ministériu Justisa, tanba instituisaun Estadu tenke defende no tau aas interese Estadu nian, la'ós interese pesoál mafiozu. Apoia pozisaun ministru ne'e nian, i ha'u husu señór prezidente, ita Parlamentu, komisaun ida ka rua bele akompaña señór ministru atu bom kartoin ne'ebé, i hakarak hatudu ema sira ne'ebé ke mafiozu sira-ne'e ba iha justisa para ita haree rai ne'e sees husi máfia ne'e. Tanba problema ne'e, situasaun ne'ebé ke mosu iha ne'ebá ne'e, ema indivíduu mak hasoru Estadu. Kuandu ema hola pozisaun, pozisaun primeiru tenke defende Estadu. Kuandu ema defende Estadu, mak ita dehan la di'ak, iha situasaun rua ke bele mosu. Ou ita defende ema ne'e, ou ita defende Estadu. Ne'e situasaun ne'ebé mosu, ita akompaña, ami fó, ami rona de'it. Maibé, ha'u hakarak soe ne'e para ita hamosu fali polémika ne'e, iha ita-nia rai ne'e ita haree took. Bainhira situasaun ida ne'ebé mosu Estadu ho ema, ita defende ne'ebé. Tanba depois de ne'e ha'u mós rona haree, ha'u rona. Señór Prezidente da Repúblika mós halo intervensaun, halo mensajen ba povu, katak tuir loloos labele intervensaun ba situasaun hanesan ne'e. Tanba maun Xanana halo intervensaun. Entaun, mosu situasaun ida ke ita mós, às vezes povu mós konfuzu, ne'e? Tanba prezidente la konkorda ho intervensaun. Mas situasaun sira hanesan ne'e, ita nu'udar instituisaun ne'e, ita mak tenke defende Estadu. Se ita la defende, sé mak defende Estadu ne'e? Interese Estadu mak ita tenke tau aas. I ora, i projetu ida la'o, tanba Estadu mak fó kontratu ba ema ne'e halo servisu Estadu nian. Ne'e mak soe hela, ha'u espera katak ita diskute nafatin, loron hira mai ne'e, ita diskute para ita haree bainhira mak ita atu defende Estadu, bainhira mak ita defende interese ema ida rua nian. Antes ne'e Ministru Justisa Manuel Cárceres deklara, sei sobu máfia ne'ebé mosu iha Ministériu Justisa relasiona disputa rai entre kompañia Marino Enterprise ho China Harbour iha Caeté ho Liquiçá. Fátima Pereira, Elo Gaio, GMN. Deskonfia membru Servisu Migrasaun balun utiliza orsamentu taxa ho montante rihun haat resin ba nesesidade privadu. Lia hirak ne'e hato'o husi Diretór Ezekutivu Fundasaun Mahein, João Almeida, liuhusi konferénsia imprensa iha Fomento Dili. João Almeida dehan relasiona ho kazu refere Ministériu Interiór interinu Filomeno Paixão hasai ona desizaun hodi halo transferénsia ba pesoál PNTL ne'ebé destakadu iha Servisu Migrasaun nian ba fali instituisaun PNTL. Tan ne'e João Almeida husu atu loke uluk prosesu investigasaun ba pesoál sira-ne'e antes halo transferénsia ba membru PNTL sira. Agora Fundasaun Mahein husu investigasaun ketak ida atu nune'e bele identifika sé mak envolve. Nune'e klaru tiha ida-ne'e hafoin bele halo transferénsia. Portantu, hanesan ohin ko'alia katak se ita halo transferénsia tomak, ne'e signifika katak prejudika tebetebes ba funsionamentu regulár Servisu Migrasaun nian. Porque Servisu Migrasaun iha limitasaun balu, ita hotu akompaña, i problema hirak liga ho imigrasaun ne'e, to'o agora seidauk bele rezolve di'ak tanba falta ou menus de rekursu. Tanba ne'e, hanesan ohin ko'alia katak Fundasaun Mahein aseita medida disiplinár ne'ebé Ministériu Interiór hasai no Diretór Jerál Servisu Imigrasaun hasai, maibé atu halo transferénsia ba pesoál sira-ne'e tenke ho investigasaun. Porque ita bele haree, ita deskonfia ne'e, bahasa dehan belum tentu nia sala. Katak la'ós ema hotu-hotu halo sala iha situasaun ne'e. Talvés balu envolve iha irregularidade. Iha ne'ebé ita husu tenke loke investigasaun, tantu disiplinár no kriminál nian. Antes ne'e Inspetór Jerál Estadu nian halo ona investigasaun no konklui ona relatóriu iha loron 6 fulan Agostu tinan ne'e, iha ne'ebé identifika mós pasaporte sidadaun Indonézia nian barak ne'ebé iha karimbu, data de entrada, maibé la iha ka la taka viñeta de vistu chegada, no la iha vistu komún, traballu no rezidente ne'ebé válidu. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN. Membru Tránzitu Munisípiu Dili prende bis haat diresaun Dili Lospalos tanba la para iha terminál Becora. Bis sira-ne'e agora daudaun asegura hela iha kuartél PNTL Munisípiu Dili, tanba la para iha terminál Becora, ne'ebé mak governu prepara ona, maibé para fali iha área nasionál tasi ibun, no fatin ne'e la'ós fatin terminál hodi hein pasajeirus. Tan ne'e obrigadu membru tránzitu tenke prende kareta hirak-ne'e hodi aplika multa. Segundu Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Asistente Euclides Belo, apela ba motorista sira hotu, bainhira kondús transporte tula pasajeirus, tenke para tuir terminál, hafoin tula pasajeirus, la'ós bá fali para iha estrada ninin. Ami enkontru komandante eskuadra sira, ligadu ba operasaun dixiplina motorista sira, liuliu ba kolega sira motorista, porque bis ninia para fatin hodi halo karregamentu, tun no sa'e pasajeiru ba área leste nian, maka iha terminál Becora. Ida-ne'e maka terminál maka Estadu halo para prepara ne'ebá. Kestaun fatin para fatin to'o la to'o, ne'e mekanizmu kondutór, ou parte autoridade kompetente para bele utilizasaun fatin ne'e para bele di'ak. I parte klaran ne'e, área klaran ne'e, para fatin estasionamentu maka iha TBC. Ne'e Estadu halo para utiliza ida-ne'e. Parte oeste nian, maka Tasi Tolu. Fatin estasionamentu iha ona. Tanba ne'e maka kada vez PNTL nia observasaun. Terminál sira mamuk, mas bis ne'e para luron tun sa'e de'it, arbiru de'it. Tanba ne'e maka hakarak ka lakohi, ami tenke eduka sira para dixiplina. La'ós de'it komemora loron 30 Agustus maka sira dixiplina, maibé ninia kontinuasaun ba oin ne'e, ami aperta di'ak liután sira para sira bele dixiplina nafatin. Tuir tabela infrasaun bazeia ba diploma ministeriál númeru 2 ho númeru 3/2003, hatún no tula pasajeirus la'ós iha fatin terminais sei selu multa osan dolar 10 to'o dolar 30. Napoleon Xavier, Jovial da Costa, GMN. Ministériu Obras Públikas sei kontinua hala'o pagamentu ba projetu hirak ne'ebé finaliza ona obra. Projetu 143 ne'ebé to'o agora sei sai polémika iha públiku ne'e, Ministru Obras Públikas Salvador Pires hateten, daudaun ne'e Ministériu Obras Públikas liuhusi Fundu Infraestrutura kontinua hala'o pagamentu ba obra hirak ne'ebé finaliza ona. Salvador haktuir, husi projetu 943 ne'e, na'in 45 mak la iha kontratu, nune'e ekipa ne'ebé nomeadu husi governu sei hala'o hela avaliasaun. Projetu 143. Ida-ne'e ne'e, ami be ba kontratu iha ne'e fundu infraestrutura, ita kontinua selu nafatin, sem progresu iha. Agora, hein de'it mak ita rezolve de'it, sena 45 ne'e, ne'ebé mak la iha kontratu. Ne'e maka ekipa ida be nomeadu ne'e, sei halo hela avaliasaun, i kuandu iha rezultadu ne'e, ita-boot sira sei hatene. Projetu 943 ne'e kompostu husi projetu edifísiu, ponte, estrada no seluk tan. Almeida dos Santos, Ferri Soares, GMN. Peter John Cosgrove hateten komemorasaun aniversáriu tinan 20 Misaun Interfet tama iha Timor-Leste atu hatuir istória independénsia ba timoroan. Eis-Jenerál Peter John Cosgrove ne'ebé lidera Misaun Interfet iha tinan 1999 iha Timor-Leste, hateten kestaun ne'e iha Hotel Novo Turismo Dili, kinta loron 19 fulan Setembru tinan 2019 ne'e. Eis-Jenerál Peter John Cosgrove hateten liután katak komemorasaun aniversáriu Misaun Interfet tama iha Timor-Leste ba dala 20, ne'ebé monu iha loron 20 fulan Setembru tinan ne'e, importante ba foin-sa'e sidadaun timoroan atu hatene istória ba independénsia ninian. Aleinde ne'e mós eis-Jenerál Peter John Cosgrove louva ho dezenvolvimentu iha Timor-Leste ne'ebé la'o, maske hanesan nasaun ho idade joven. We come to a place where some of the young people were not born. Hanesan nasaun ida ne'ebé iha populasaun joven tebetebes, i joven barak ne'ebé aban asiste selebrasaun ne'e, sei iha momentu ne'ebá sira seidauk moris. I ida-ne'e momentu ida ba sira atu haree no esperiénsia luta Timor nian, liuliu ba veteranu sira ne'ebé luta ba nasaun ida-ne'e. I no mós ida-ne'e hanesan oportunidade mós ba ho joven sira, ho veteranu sira atu hamutuk selebra loron ne'ebé espesiál. We will wish them all the best for the future. It's a wonderful opportunity. Eis-Xefe Interfet Jenerál Peter John Cosgrove akompaña husi nia espoza ho ninia delegasaun to'o iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, Comoro, Dili, iha kinta loron 19 fulan Setembru ne'e, iha tuku 6 liu minutu 30 oras Timor-Leste, ho objetivu atu partisipa aniversáriu ba dala 20 Misaun Interfet iha Timor-Leste. Julito Ximenes, Lamberto da Silva, GMN. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo kongratula Interfet ba dedikasaun iha luta ba libertasaun. Xefe Estadu Francisco Guterres Lú-Olo hato'o nia kongratulasaun ne'e iha nia diskursu iha komemorasaun tinan 20 aniversáriu prezensa Misaun Interfet iha Timor-Leste, ne'ebé selebra iha Palásiu Governu sesta-feira ne'e. Xefe Estadu Francisco Guterres Lú-Olo rekoñese katak prezensa Misaun Interfet iha Timor-Leste iha tinan 1999 liubá konsege hakalma no minimiza duni torturasaun ne'ebé milísia sira halo ba timoroan, no ikusmai konsege realiza duni mehi ne'ebé hakarak ukun an no hakarak kria pás no estabilidade iha tinan 20 liubá. Com a chegada da Interfet, muitas foram as organizações humanitárias que se estabeleceram no território para prestar ajuda de emergência a refugiados e pessoas deslocadas internamente, fornecendo assistência alimentar e cuidados de saúde básicos. Aproveito esta ocasião para homenagear também estas organizações e os milhares de voluntários que tornaram menos penosa a sobrevivência das nossas populações naquelas condições extremamente difíceis. Quero também aproveitar esta oportunidade para homenagear os média que ousaram denunciar as atrocidades cometidas durante o mês de setembro e divulgar, tanto quanto possível, o sonho do nosso povo à independência. Sem eles, o mundo não teria tido conhecimento adequado sobre a nossa luta pela autodeterminação e independência. A evocação de hoje engloba, sobretudo, a homenagem sentida a todos aqueles que honraram com as suas fardas as bandeiras dos seus países, quando participaram na operação de estabilização que culminou com o fim da dominação indonésia e abriu caminho para a restauração formal da independência de Timor-Leste como nação. 21 países contribuíram em diferentes intensidades e períodos para a Interfet, tendo sido a Austrália e a Nova Zelândia os maiores contribuintes. Agradecemos, por isso, ao Governo da Austrália por se ter comprometido a liderar o esforço internacional de manutenção da paz, visando a restauração da ordem no nosso país. A INTERFET foi um sucesso militar e constitui um modelo para operações de manutenção da paz. Cumpriu, felizmente, a missão de estabilização. O mandato da ONU foi implementado eficazmente e com respeito pelas regras acordadas. A INTERFET beneficiou de um dos mais robustos e claros mandatos escritos, desde a Guerra do Golfo, vindo equipada, armada e preparada para atuar num ambiente volátil, de alto risco e incerteza. A operação foi dotada de regras de empenhamento robustas, de forma que o uso da força devia ser adotado apenas como último recurso e de forma discriminada e proporcional. O povo timorense aguardou com ansiedade a intervenção das Nações Unidas e acolheu os soldados da INTERFET de forma calorosa. Foi realmente importante que a INTERFET tivesse entrado no país, porque criou de imediato um clima de segurança e um ambiente estável e mais seguro para a atuação da UNTAET e para a nossa marcha para a restauração da nossa independência em maio de 2002. Serimónia komemorasaun prezensa misaun INTERFET nian selebra ba dala 20 iha Timor-Leste ne'e hetan partisipasaun másimu husi membru governu, Parlamentu, FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste, Polísia Nasionál Timor-Leste, estudante no mós partisipante sira seluk. Evaristo Maris, Tito Lívio, GMN. Eis-Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten luta ba ukun rasik an hetan apoiu másimu husi mundu internasionál, nune'e Nasoins Unidas fó referendu ba Timor-Leste. Ramos Horta hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira hafoin partisipa iha serimónia aniversáriu loron INTERFET ba dala 20 iha Sentru Konvensoins Dili. Laureadu Nobel da Paz José Ramos Horta hateten ho rezultadu luta iha foho no rede klandestina ho asaun diplomátiku hetan apoiu internasionál, nune'e tinan 20 liubá bele hetan referendu. Tan ne'e laureadu Nobel da Paz José Ramos Horta husu juventude atu sakrifísiu herói sira no apoiu Nasoins Unidas povu Timor-Leste bele hetan referendu to'o ohin loron selebra atividade sira ho dame. Atividade lubuk ida iha distritu, iha subdistritu, atividade oioin, kulturál, konferénsia, semináriu, iha Museu da Resistência, iha universidade, fulan sira-nia laran ne'e, atividades ne'e atu hanesan fó hanoin fila fali ba juventude, liuliu juventude, oinsá mak ita konsege to'o iha referendu, referendu ne'e akontese, tanbasá, oinsá akontese, inaugurasaun ponte, parke BJ Habibie, ne'e mós para hanesan eduka, esplika tanbasá, mudansas iha Indonézia 99, rezultadu luta iha foho, iha rede klandestina, rezultadu asaun diplomátika, i ohin, últimu dia, atividade sira-ne'e fulan tolu kuaze, para liuliu fó hanoin ba povu, liuliu ba juventude sira. Sakrifísiu herói sira, i mós apoiu internasionál, komunidade internasionál, ne'e mak ita to'o iha referendu, ohin ita bele selebra iha atividade sira-ne'e iha rai ida ke iha moris iha dame nia laran, iha liberdade nia laran. Entretantu, Estadu Timor-Leste selebra loron referendu 30 de agostu ba dala 20 iha tinan ne'e, no kontinua selebra loron INTERFET ba dala 20 iha sesta-feira ne'e. Napoleão Xavier, Jovial da Costa, GMN. Ita-boot sira akompaña tan informasaun importante husi semana ida-ne'e. Hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu ba produsaun programa ida-ne'e, dezeja bom domingu ba ita-boot sira, ita hasoru malu fila fali semana oin. Adeus.